Lesa, pasok. Kerteris ah. Patay, patay, patay. Ay na, box, taas. Fire in the hole! Putang ina, layo. Door. Ay, pasok. Last na yan, wala na yan. C8. Door. C8. Ina mo, bulol. Try ulit. Smoke ko lang nga na nila. Gilid. Taas ah. Puta. Dalawa. Ito, pwede natin na, no? Biglayin B. Tara. May daw daan, ah. Ano iba Putang ina meron. Nakaibo. Lalabas ulit ng mid, ah. Puta, walang bala. Zay. Kill! BR na lang, BR. Flash bomb! Bina. Set ka na to. Kago. Curve. Game. Karan Zay ah. Papasok ata LA. Nag-flash. Flash bomb! Meron dito na. LA ah. Gilid pa der. Fire in the hole! Isa pa. Putang ina. 88 lang. Gago. Swerte naman. LB isa. LB. House. Uy, tangina mo. Ibo. Pinagdadang Zay lang bahala natin. mo ta. Zay lang Zay. Eh wait nga, palit ako barrel. Tangina niya. May slag ba to? Game. Game. Tara, di tayo. Fire in the hole! Zay ah. Ayun oh. Gago. Oh, double kill. Double ko yung kulat to. Sabog ang ulo. Talsik katawan. Zay. Dami pa. Lasog gago. Plant na. Lang, C4. Ito pa isa oh. Sapul. Zay ata Zay. Lasog katawan oh. Nice one. Ang ina nyo kayo ah. Sa corner tayo sa ano? Flash House bomb! B. Taas ay. Clear pala oh. Clear A tara. All B sila. Kago si pa pala. Zay, isa pa Zay. Roger. Isang BR natin. Pa LA, BR natin. Copy that. Dalawa. LA yan. Sor. Tor. Sor na sor. Good nyo. Ilikod gago. Ibaba. Boom! Kabog! Takol. Lasog gago.
May Zay ulit, may Zay. Sa ulo. Tulog. Box tsaka ano, gilid. Bulagin ka. 22 box. Court. Boom! Court Isa pa, forward, tara, court, magdali forward, yun. court. Yan na, court na. Court na. Oh, andyan na, Court andyan na. na. Harap nyo na, harap Court nyo na. na. Boom! Pasak. Tara, forward tayo ano, B. Dalawa eh. Lang. Yan ah. Tangin to, mid pa talaga naman. Ano, Mid balat? talaga. Uy, gogo! Takbo na tayo. Nakaum. Lugi ako. Din naman yan. Pangmalapitan lang ako eh. Pangmalapitan din ako. House ako, dyan ka. Para sa bugulo. Mepes, ikaw ba yun? Ay, po, okay na nga ina. Dalawa. Kanan, kaysa. Ah! Gip. Sabog mga katawan mo. Huwag kasi yung mag-iibo. Meron mid ah, merong mid. Gilid. Patay. Patay na. Pinabit. LA, forward. BR, Oh. BR. Tapay. Dulo, tapay, dulo. Tangina, palit na ng barrel. Oh. Nag-left na. Inggit. Yung ano namin, XM8. EDP. Ang kamo. Beer, third. Ano? Exit. LB forward yon. Sana. Kung ano, Andito. B kanina yung B player. B Baka player. house. Ayun. Ayun na yun, bumalik na ice. Ala, yan. Pati dito. Forward data. Forward. Okay, pasok. Dito na si Ibo. Paus, oh. Huwag. Baka meron sa baba. Meron dito, arrest. Ang ina kay Ibo ako. Hagdan na LA. gilid ah. Patay. LA, likod. LA. 82. Dalawa yan, dalawa. Dalawa LA. Baka nagano. CA yata. 82 ko yan. Rinig. Rinig ba? Sino to? Kiyo, pre. Gunggong. Tang ina mo, Kiyo. Yo, House B. Gilid ano? Gilid ng mid. Pataas. Bakit? CW kaya? Pwede iyo. GG, open na ako. Ano? Tanging tatago pa. Putang ball mo. Boom! Putang ina mo! Tangin to. Yan to, ibang lalaro eh. Tangin
Si Tambo lang po ito. Para kang si ano, si Leno. Crash bomb. Si Lennon yun. Ano mo, ghost ha? Ano mo, hook? Inamasaksakan tayo. Curve. Kurbada, umakaliwa. Kapag missing, Easy. ano ba? Kapag missing Build, shell ba, build. ano, restart PC. Missing you so Oh. much. Hindi, baba mo yung breaker. Short. Pag ano? Baba mo yung Easy. breaker. Nag-open Start ako mo ng CF, missing shell nakalagay eh. Restart PC ba? Start mo Missing lang. Baba you so breaker yan. much. Gaga. Using so much. Ano dyan missing account? Konting galaw lang ng kable sa poste. Tumabog pa ang puta. Miss you so much. Ina mo, dami mong alam. House B pre. Mga ano. Estimated pre, estimated. Walang katao. Uy, tang ina mo. Ay, tamaan siya. Ang ina, dumalawa pa. Di na matamayin siya, dumalawa pa. Bago meron pa BR. BR, R. Ano na, bina. Kanya na yan. Kanya yan. Bina raw. Tumatambol na isa. Teka lang. Ang lilito, pang hindi makatama. Dulo. Ang ina, ano yun? Libreng win. Ano yun? Tambol.